Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke NK Channel dan kali ini saya akan memberikan ilmu lagi. Ya, ini adalah sebuah laptop Asus, tipenya bentar. Asus. Waduh, itu udah nggak ada lagi seri di sini. Coba kita lihat di bagian belakang. Ini serinya X441S ya. Ini. Kebaca nggak? Dan ini kita akan mencoba mengganti, bukan mencoba sih, memang beneran mau mengganti hard disk, tapi tanpa harus membuka sampai habis bodi laptop ini, karena kita tahu untuk membongkar hard disk itu harus membongkar bodi atas dari laptop Asus X441S. Ya, sebelum lanjut ada baiknya kalian subscribe, like, and share agar saya lebih bersemangat lagi membuat konten-konten terbaru dari NK Channel. Ya, oke guys, saya punya peralatan yang simple dan sangat sederhana. Satu adalah obeng plus ukuran kecil, nih ya. Kemudian satu lagi SIM yang udah nggak kepake. Terus langkah selanjutnya kalian taruh kayak gini ya. Di sini ada beberapa baut pengunci. Bisa kalian lihat di sini ya, baut penguncinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, jadi totalnya ada 10 baut pengunci pada laptop ini. Dan tugas kalian adalah membuka semua baut pengunci tersebut. Silakan kalian bedakan dulu ya, baut yang di atas ini lebih panjang, yang tengah ini kurang lebih panjang dari ini, dan ini lebih pendek. Jadi kalau kalian seandainya mau ngebuka nih baut, jangan sampai kecampur nanti kalian yang bingung mau masangnya di bagian mana nanti ya. Oke, kita buka terlebih dahulu. Ya, udah kita copot semua bautnya ya, dan sekarang kalian melepas bodi dari laptop Asus X441S ini, bodi atasnya ya. Sorry sedikit berisik karena saya ini sebelahnya itu bengkel ya, nggak tahu, padahal bukan di pinggir jalan tapi ini dalam lorongnya ada bengkel. Ya, untuk mencari celah dari bodi ini, inilah gunanya kalian pakai kartu yang cukup keras ini ya, buat masuk ke bagian celah-celah laptop. Ini udah ada yang kebuka dikit, coba kita lihat. Ya, oke, kalau udah ada yang angkat kayak gini udah enak nih. Tapi hati-hati jangan diangkat sampai habis ya, karena ada konektor dari keyboard yang masih terpasang, dan kita nggak akan ngelepas konektor tersebut karena tujuan kita di sini adalah melepas hard disk. Ini saya kasih lihat di konektornya nih. Itu ada dua kabel ya yang masih terkoneksikan. Sekarang kita copot hard disknya. Ya, di sini di hard disk cuma ada baut pengunci hard disk satu ya, dan inilah yang akan kita lepas. Sedikit.
Ya kalian lepas baut ini, hati-hati jangan sampai kesenggol mubunya atau motherboardnya. Dan terakhir tinggal kalian dorong ini ya, bentar. Ini kalian dorong ke depan kayak gini, karena ini udah nggak ada penguncinya lagi, jadi tinggal dicopot. Dan terakhir kalian buka baut 4 baut pengunci dari harddisk ini, dan ini posisinya ya, posisi harddisknya kayak gini. Kalau udah kalian buka dan kalian pasang kembali, tinggal masangnya kayak kalian melepas tadi ya. Sekarang coba kita pasang lagi. Ini anggap aja udah saya buka bautnya ya, nggak mesti saya bikin videonya ya. Jadi kalian pasang kembali ke tempatnya kayak gini. Ya, sudah didorong. Sekarang kalian kunci. Oke, udah cukup kencang. Tinggal kalian kunci kembali bodinya sebelum kalian pasang baut 10 baut yang ada di bodi ini. Nah, caranya dengan menekan bodinya kayak gini sampai bunyi klik. Ya, kita lihat kalau udah rapat, dia udah terkunci dengan baik. Tinggal kalian kunci menggunakan 4 baut kunci tadi. Ya, bautnya ini udah saya pisahin ya, yang ini ya 4 ini untuk bagian atas, yang ini untuk bagian tengah, dan ini yang bagian bawah, biar nggak salah pasang. Oke, kita pasang kembali. Ini mohon maaf ya, tempatnya darurat karena memang saya lagi mempersiapkan atau prepare tempat yang baru. Jadi ini buat sementara sih, yang penting saya masih bisa berkontribusi di channel NK ini. Dan saya berharap buat kalian itu jangan cuma hanya datang terus cuma ngomen doang, nggak ada nonton, nggak tahu apa yang saya buat di video tersebut. Dan jujur aja sebenarnya bikin tutorial kayak gini itu cukup memakan waktu, dan juga saya itu bukan lagi kasih hiburan tapi lebih ke arah yang bermanfaat. Jadi saya mohon buat kalian untuk menonton sampai habis video ini, baru kalian bisa berkomentar dan menanyakan sesuatu yang mungkin bisa saya jawab. Ya, selesai sudah tutorial cara membongkar atau mengganti harddisk dari laptop Asus X441S ini. Sekali lagi jangan lupa subscribe, like, dan share agar saya lebih bersemangat lagi membuat konten-konten terbaru dari NK Channel. Makasih sudah mampir di NK Channel.